Мах иууылдӕр иронау дзурӕм нӕ бинонтӕ нӕ хӕдзар. Ма сӕйруоджы. Нӕхи раджы. Мӕнӕ мӕ кӕстӕр, мӕн иронау дзурын, цӕмӕй ӕмбаргӕ уӕддӕр кӕна, ӕрдӕг ирон у. Мӕн уӕддӕр иронау дзурын, цӕмӕй не взаг зона. Мах хӕзар иронау дзурӕм, мӕ лӕппутӕ дыууӕ лӕппу мынимӕ дыууӕ дӕр иронау дзурынц кӕддӕриддӕр. Семӕ ныхас кӕнын дӕр ницы. Куыд ма цы хъуамӕ бабӕттон? Ӕндахӕй цы бабӕттон? Хӕдзары иронау куы дзурай, уӕд уыдон иронау нӕ ахуыр кӕнынц. Бинонтӕ иронау куы дзурой, сывӕллӕттӕ дӕр иронау дзурынц. Мӕ фыд дӕр махимӕ иронау дзырдта скъолайы, уырыссагау дзырдтам, иронау дӕр дзырдтам. Так что Тбилисӕй рацыдтӕн, мӕ сӕ Тбилисы ирон скъола уыди начальные классы. Мӕ сӕ уырдӕм куы бакодтон, уӕд уил дӕр мӕныл худтысты, цӕмӕ сӕ кӕныс, ирӕттӕ дӕр мыл худтысты, мӕ гуырдзиа дӕр. Цӕмӕн кӕныс дӕ сывӕллӕтты ирон скъоламӕ кӕмдӕр рабӕззысты. Мӕ гуырдзиаг поговорка ис йӕ ивзӕр хъуыддаг, дам, хорзырдӕм рацӕуын байдайы. Мардӕм куы рацыдтӕн, мӕ сывӕллӕттӕн проблема ницы сси. Мӕ кӕстӕртӕ иронау нӕ дзурынц. Нӕ дзурынц. Цас нӕ архайдтон, цас нӕ архайдтон, ницы мын рауадис. Уый мӕ зӕрдӕйы риссы.